ʻOia mā, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie pō mahana piti i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau pōpare tāpeʻahia mai nō teie pō. I mua i te vero ua tei tupu mai nānahi mai i te ʻoire nō Papara, ʻua parari te mau tahora, ʻua paʻima te pape, nā niʻa i te parau haere roa i roto i te mau aroā, rave rahi te mau ʻutuāfare tei tomohia i te pape, auaʻe rā, ʻaita hōʻē taʻata i pēpē. Haʻamaitaʻi te moni a te mau vahine hapū, te mau vahine fānau, e te moni tuhaʻa a te mau tamariʻi, te ʻōpuaraʻa teie e faʻaineinehia ra e te hau fenua, nō te faʻatītīʻaifaro i te pū tei tauturu i roto i nā ʻāfata e toru i te fare turuutaʻa, hau aʻe rā, tītauhia e ani te manaʻo o te mau mero nō te fare rau maire. Nō te tauturu i te mau rave ʻohipa a te hau e noho ra i roto i te mau ʻoire ātea, tē ʻōpua ra te hau fenua e ʻiriti i te tahi o tāna mau piha ʻohipa i roto i te mau ʻoire, rāveʻa teie nō te haʻamāmā i te oraraʻa o teie mau rave ʻohipa, te auraʻa, eʻita ia rātou e pou faʻahou mai i Papeʻete nō e ʻohipa ai. Teie te toruraʻa te mahana a tupu ai te heiva a tō Raromataʻi mā, taʻa noa atu te tūʻaro tei faʻanahohia i Tūmaraʻa, ʻua faʻaineine atoʻahia te ahi māʻa, haʻapaʻohia mai te reira e Pāpā Alfred Maʻi, māʻa Tahiti, niuhia i niʻa i te rahiraʻa 3000 taʻata. E nā teie parau nō te miti faʻaʻī e ʻiriti tā tātou veʻa i teie pō, inaha i muri aʻe i te hōʻē ʻāueueraʻa fenua rahi ʻo tei tupu i te fenua Rūtia, naeʻahia tōna faito i niʻa i te 8.7, tē tīaʻihia ra te tahi miti e te reira i te fenua Tāpōnē, e tae noa atu hoʻi i te pae Alaska, i teie hoa ʻāruʻi nei, haere roa i niʻa i te faito 3 mētera i te teitei, vāveʻa e tīaʻi atoʻahia ra i te pae Matuita mā i Raromataʻi mā atoʻa i teie tuiraʻa pō, tohuhia tōna teitei i niʻa i te faito 2 mētera e te ʻāfa, nō reira tē faʻaara mai ra te pū ʻohiparaʻa te tōmitera teitei e te pū hiʻopoʻaraʻa miti faʻaʻī, ʻia vai ara noa ʻoutou i teie nei ʻāruʻi, ʻoutou iho ā rā e tō Matuita e ʻoutou i tō Raromataʻi, e aha te faʻaararaʻa a te mau hakaʻiki i tō rātou huiraʻatira i Matuita. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Benoît Kautei, hakaʻiki teie nō Nukuhiva, uiuihia tōna mau manaʻo nā roto i te rāveʻa o te niuniu paraparau. 1 hora teie nei te faʻaarahia mai a te tāvana hau, ʻEta iā mātou te mea tē tupu ra e hōʻē, e tupu e hōʻē miti faʻaʻī, miti faʻaʻī e tae mai paha i ʻō tātou, ʻū nei te mau pae nō te fenua ʻEnana. Teie nei, ʻaita atoʻa mātou i haʻataere, ʻua haʻamau mātou i tā mātou pū hoa nō te ārairaʻa, e PC de crise e parauhia. Teie nei, ʻua haʻamata mātou ia paʻi teie ia pō, ʻua haʻamata mātou i te haere faʻaara i te mau feiā piri roa i te pae ʻau miti, te mea ʻia haere riʻi i niʻa, te mau feiā taiʻa nei, nō tō rātou mau poti, nō te mea tē vai ra hoʻi te tahi mau feiā faʻaineine ra e haere taiʻa mea, e haere rātou i tua, paea rātou i tua. Terā tītauhia ra ia tātou ʻia vai ara noa i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi. Vaiiho roa tātou i te tumu parau, hoʻi mai tātou i te fenua nei, mai nānahi mai tō te ʻoire nō Papara faʻarururaʻa i te vero ua, ʻua parari te mau tahora pape, e nō te rahi te mau tumu rāʻau i roto i te tahora, ʻua paʻima te pape nā niʻa i te parau mau tomo roa nā roto i te mau aroā, rave rahi atoʻa mau ʻutuāfare tei tomohia i te pape. Nō teie taime, te mau tauihaʻa anaʻe te ʻino, e ʻaita hōʻē taʻata i pēpē. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Vaitiare Nauta. E pinepine hoʻi terā mau tahora tae anaʻe terā mau tau vero ua mai terā, maʻiri hoʻi te pape i rāpae, e haere anaʻe te pape nā rāpae, tomo hoʻi nā roto i te tahi mau ʻāua, e reva atoʻa atu i roto i te tahi mau fare. Te fifi ia i fārereihia mai i Napōnei i teie tuhaʻa nō Papara. ʻUa mātau ʻo Pāpā Albert e faʻaruru i te vaipuʻe, nō roto mai i teie tahora nō Papehonu, tāpiri noa atu i tōna nohoraʻa. E piti taime mātou te Napōnei te tāhuhiraʻa. Tāhuhiraʻa mātāmua e noʻo e hōroʻa, e ivi paha i te hora 9. E haʻamata mai nei te tāmā, te ʻāraʻa mai nei te pape, i ʻahu mai nei te hora. E nehenehe e tāmā ʻahu e vao. E te māraʻa, ʻua rā, ʻa tamariʻi, ʻua haere mai pūrō mai nā Papeʻete, e? ʻA mai Taturu. ʻIa parau e paʻi te oraraʻa. Mai i nā pō tae mai i teie mahana nei, tē vai ara noa ra te feiā tūpohe auahi nō Papara, mua i te piʻiraʻa o te huiraʻatira, tei fifi i mua i te tomoraʻa pape. E ono fare, ʻua tomo maitaʻihia te pape, e pape te vari poro roto, haʻamata hoʻi te tahi pae o te huiraʻatira, tāmā tō rātou fare nā pō ra, e te pape, te tāmā nō rātou, Vau, haere mai vau te pape, hiʻo ra terā mau fare, nā mātou hoʻi paʻi e tāmau, nō te mea, mea ʻura te fare i roto, ā. I te mea e piti fare, vai terā mau kirometa 30, e nā mātou i haere tāmau, nō te mea, mea huru mea ʻura te fare i roto. ʻIa nuʻu tātou i te aroā nō ʻĀfarariʻi, tē tāmā noa ra te mau ʻutuāfare i te mau rave ʻohipa a te ʻoire i teie aroā, toru tahora pape tei maniʻi mai i roto i te mau ʻāua. Terā e toru atoʻa ra tahora mea tātā ʻia pūai nei, e mea fifi roa atu nō te mea ʻua pūai atoʻa te miti. ʻAita e faʻaruʻeraʻa atoʻa, e ʻī mai te pape roto te ʻāua. ʻAita e nehenehe e parau e mahana ʻoaʻoa, ʻia ʻī noa atu e fare te vari, e ʻia te pape, pape mea huru au riʻi ia, mea te vari, mea ʻohipa rahi, nō te mea ʻaita e nehenehe e tīaʻi nō te tāmā. Il faut e tāmā noa atu te pape e te ua. E ʻere nō teie nei teie huiraʻatira nō Papara i te faʻaararaʻa i te mau fifi, e mana hoʻi te reira nā te hau fenua. ʻUa fārerei ʻana vau terā mau taura te faʻatere hau nō Tiani e nehenehe ānei e ʻimi te tahi rāveʻa nō te faʻaruʻeraʻa pape, terā pape. ʻImi te tahi rāveʻa ʻia faʻahaere te pape i roto te miti nā roto te tahi faʻaruʻeraʻa ʻāpī. ʻAita i faʻaroʻohia mai tōʻu reo, e aha atu e te rave. Te tahi parau nā tātou, parau i te riro i te faʻaʻoaʻoa i te mau vahine hapū tae noa atu te mau metua tamariʻi, inaha, tē manaʻo ra te hau fenua e faʻanaho i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture nō te haʻamaitaʻi i te tuhaʻa moni e faʻanahohia ra e te mau vahine hapū, te mau vahine fānau, e tae noa atu te tuhaʻa moni a te mau tamariʻi, te fā e tītauhia ra, ʻoia hoʻi te faʻatītīʻaifaroraʻa te tauturu i roto i nā ʻāfata e toru e vai ra i te fare turutaʻa, hau aʻe rā ā teie nei ʻōpuaraʻa ture, e tītauhia e tuʻu i te reira i mua i te mau mero nō te fare rau maire, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musana. ʻIa tano te pūtē tauturu tamariʻi i niʻa i te moni ʻāvaʻe a tō rātou mau metua, te ʻōpuaraʻa teie a te faʻatereraʻa fenua i tuʻu i te fare rau maire. I roto i te numeraraʻa ʻāpī, te mau metua i raro mai i te 100 tauatini moni farāni te ʻāvaʻe, e maraʻa te pūtē tauturu a te tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i niʻa i te faito, 15 tauatini farāni. ʻAita e tauiraʻa nō te mau metua, 346 tauatini moni farāni i te ʻāvaʻe. ʻĀreʻa te mau metua e ʻua hau i te 519 tauatini moni farāni i te ʻāvaʻe, e 9 tauatini farāni te pūtē tauturu a te tamariʻi. 2 tauatini i te ʻāvaʻe, te moni tauturu nā te mau metua, tei hau i te 692 tauatini moni farāni i te ʻāvaʻe. Tītau atoʻahia te metua tāne ʻaore rā vahine, ʻia māʻiti te mero e fānaʻo i te moni tauturu. Mea taʻa ʻē te mau rāveʻa fānaʻohia e te mau metua o teie mau ʻāfata tātaʻitahi ʻia hoʻo mai rātou i te māʻa i te fare toa. Nō reira mātou e manaʻo ai e faʻatano te mau pūtē tauturu a te mau tamariʻi i niʻa i te moni ʻāvaʻe o tō rātou mau metua. 15 tauatini farāni te moni o te mau tamariʻi e tei raro te moni ʻāvaʻe a tō rātou metua i te 100 tauatini farāni. E mai te peu tei niʻa te moni ʻāvaʻe a te metua, iti mai te moni pūtē tauturu a te tamariʻi. Rāveʻa teie nō te faʻaʻaifaito i te mau ʻutuāfare i mua i te fifi o te oraraʻa. 3 tauatini nā niʻa i te tamariʻi e haere haʻapiʻiraʻa, hōʻē ʻutuāfare i niʻa e maha, tē fānaʻo i te haʻamaraʻaraʻa moni. I roto i te faʻaauraʻa, tītauhia te feiā moni ʻia tauturu i te feiā riʻiriʻi, e nō te tauturu ia rātou ʻua manaʻo atoʻa te faʻatereraʻa, e haʻamaitaʻi te moni māʻa a te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi. ʻUa manaʻo mātou e tuʻu i te hōʻē moni tahua, tā mātou e feruri ʻāmui i te mau ʻōpūpū pāruru, moni tahua tā te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi nō nā ʻāfata toʻotoru e fānaʻo, e ʻua manaʻo atoʻa mātou e haʻamaraʻa te moni a te mau tamariʻi riʻiriʻi. On rajoutera un forfait pour les plus nécessiteux dans les trois régimes. E tuʻuhia te ʻōpuaraʻa i roto i te matuturaʻa a te mau mero nō te pū rau maire, ananahi, mahana toru. E te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa tā te hau fenua e manaʻo ra e haʻamau atoʻa, ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa ia i te tahi mau pū ʻohiparaʻa a te hau i roto i te mau ʻoire ātea mai ia Papara, Taravao, ʻaore rā i Mahina, te fā e tītauhia ra ʻoia hoʻi te tautururaʻa ia i te mau rave ʻohipa i roto i te mau ʻoire ātea, rātou iho ā rā e pou mai nei i te mau poʻipoʻi atoʻa nō te ʻohiparaʻa i Papeʻete, te auraʻa, ʻia rave anaʻehia teie ʻohipa, e ʻita ia teie mau rave ʻohipa e pou faʻahou mai i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e ʻohipa noa rā rātou i roto i tō rātou ʻoire, tumu parau teie, haʻapaʻohia mai e Rehau Teariki. Hau i te 1000 rave ʻohipa a te hau, teie e tāpapa nei i te ʻoire pū nō Papeʻete i te mau poʻipoʻi atoʻa nō tā rātou ʻohipa. Rātou tē faʻaea ātea nei i te ʻoire pū, nō te haʻamāmā i tō rātou oraraʻa, tē ʻōpua nei te faʻatereraʻa e haʻamau 1500 tiʻaraʻa ʻohipa i Taravao, Mahina, e i Papara. Comme je disais, en fait, aujourd'hui, c'est près de 1000 agents. I teie mahana, piri i te 1000 rave ʻohipa a te hau e ora ātea nei i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa. Nā roto i te mau ʻoire e haʻati i te ʻoire pū, haere roa atu i Tahiti iti. Pau te hōʻē hora nō te tāpapa roa mai i tā rātou ʻohipa. Tā mātou e hinaʻaro nei ʻia fānaʻo teie mau rave ʻohipa a te hau i te mau tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī i roto i terā mau ʻoire, ʻia piri atu rātou i tā rātou vāhi ʻohiparaʻa. Résident à proximité des locaux. Toru tuhaʻa ʻohipa e faʻataʻahia. Haʻamata mai te matahiti 2032, 900 rave ʻohipa tei tauihia te mau piha ʻohipa, tō te haʻapiʻiraʻa, te paturaʻa, e te mau piha ravaʻai, tae noa atu i tō te faʻaʻapu. Matahiti 2035, te mau haʻamaitaʻiraʻa a te piha tereraʻa faufaʻa e ʻimiraʻa faufaʻa te fenua. E nā te piha faʻanahoraʻa faufaʻa e tō te ʻohipa e faʻahope roa i teie haʻamaitaʻiraʻa, tārenahia nō te matahiti 2037. 12 matahiti te puʻe tau manaʻohia ra, nō te faʻatupu teie mau tauiuiraʻa. Te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatereraʻa hau fenua, tei roto i teie mau haʻamaitaʻiraʻa ʻohipa. Aujourd'hui, nous avons finalisé l'acquisition de certaines parcelles. ʻUa hoʻo roa mai mātou rave rahi tuhaʻa fenua i te ʻoire nō Taravao, tae noa atu i te pae toʻoʻa o Tera. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia hōroʻa i teie mau tāpū fenua i roto i te rima o te mau taiete paturaʻa fare, te OPH ānei, ʻoia mau, tae noa atu i te tahi atu mau taiete. L'OPH, bien évidemment, mais pas que l'OPH, également des opérateurs privés. Te ʻōpuaraʻa rahi, te faʻahoturaʻa ia i te ʻoire nō Taravao, nā roto i te paturaʻa i te hōʻē fare maʻi ʻāpī, te faʻaʻāpīraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taravao, e tē vai atu ra, tē tiʻaturi atoʻa ra te hau fenua, e maitaʻi mai te tereraʻa pereʻoʻo i te pae poʻipoʻi e i te ahiahi. Mai tātou i teie nei i niʻa i te parau nō te tūʻaro, teie ia parau ʻoaʻoa, ʻua mau mai ʻo Kalani Helm i te tiʻaraʻa piti i te haruraʻa ʻaito nō te ao, nō te tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi BMX ʻo tei tupu i Copenhague e te reira i te fenua Tanemata. ʻUa riro ʻoia ei ʻaito atoʻa i teie mahana, ʻaito nō Oteania i te ʻāvaʻe Fepuare ra i Aotearoa, tiʻaraʻa 17 i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō Farāni i te ʻāvaʻe Tiunu ra, tiʻaraʻa maha i te tataʻuraʻa ʻaito nō Europa tei tupu i te fenua Litoni, e i teie mahana, tei niʻa ʻoia i te tiʻaraʻa piti nō te ao. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, i te manaʻo o tōna taʻata faʻaineine ʻo Nathaël Dued, uiuihia tō rāua manaʻo e Désiré Teivao, hurihia mai nā ia Bennett. ʻUa ʻoaʻoa roa vau i teie tiʻaraʻa piti nō te ao nei, e tāmata vau e haʻamaitaʻi faʻahou ai i tōʻu tiʻaraʻa i te haruraʻa ʻaito nō te ao nei e tupu i Brisbane. Māuruuru maitaʻi i te mau taʻata atoʻa i turu mai iāʻu. ʻOaʻoa rahi tō mātou i teie tiʻaraʻa, tiʻaraʻa piti i tō te ao nei, mea faʻahiahia roa nō Pōrīnetia Farāni e tōna ʻāʻamu. ʻUa faʻaʻite mai ʻōna ē, mea pūai atoʻa te māʻohi. Piti ʻāvaʻe ʻōna te rohi noa ra, te faʻaitoito noa ra, te faʻaineine pāpūraʻa i te mau tataʻuraʻa. E terā ia tei roaʻa mai, tiʻaraʻa piti i te tataʻuraʻa ʻaito nō te ao nei. Tiʻaraʻa nō te fenua, ʻaita atu ai. Et c'est juste génial. Taui roa tā tātou tumu parau, haere tātou i teie nei i Tevei Uta, nō te faʻahiti mai te parau o Heimoana Metua, ʻoia te raʻatira nō te pupu Tevei Tai, pupu tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tuhaʻa huratau, i niʻa ia Toʻatā, ʻua māʻiti mai rātou i te tumu parau te manu tuora, ʻua paʻari ʻo Heimoana i roto i te ʻori, maoti tōna nā metua, i teie matahiti nāna i arataʻi te pupu Tevei Tai i niʻa ia Toʻatā, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Davidson Bennett. Le prix Madeleine Mau'a est attribué au groupe Tevaitai. ʻUa oti ia ʻohipa i niʻa i te tahua nō Toʻatā. ʻAre mātāmua nā te pupu Tevaitai, te tumu parau i tāpeʻahia mai e teie pupu, pāpaʻihia e Valérie Gobret, te ʻāʻai ia o Tāvaʻe Raʻi ʻOaʻoa, e tōna paenuraʻa ia i niʻa i te moana uriuri, 118 mahana te maoro. Tāpae atu ai ia i te motu nō Aitutaki, te tuora, te parau faufaʻa i tāpeʻahia mai. I roto i tōna ʻāʻamu, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e parau ia tā mātou uʻi ʻāpī, e haʻaparuparu ia ʻoutou. ʻAitoito mai ia ʻoutou, mai iāna, nō te mea tā ʻoutou, te nūnaʻa māʻohi, e nūnaʻa itoito atoʻa, e nūnaʻa hinaʻaro e, nāhea parau, e ʻIa matara i roto i te oraraʻa. Matara i roto i te oraraʻa, e ʻia matara atoʻa ia tā tātou ia hiroʻa tumu. I teie taime tē pūpū nei te pupu Te Vaitai i tāna rē e te nūnaʻa nō te mataʻiraʻa i te mau vāhi nō reira mai. ʻAita rā e faʻaea i reira, tē tītau atoʻa nei ia i te reva nā te ara. Tē hinaʻaro hoʻi ia mātou e faʻahaere terā mau, tā mātou mau taʻata ʻori, tā mātou pupu i te ara. E ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e faʻaʻite ia ē ʻo vai ʻo Te Vaitai. Mai tōna ʻāpī-roa-raʻa tō Heimoana rohi-noa-raʻa ia i roto i te parau o te ʻori Tahiti, nā muri atoʻa hoʻi ia i tōna metua tāne, ʻo Pierrot Metua, i te mau taime atoʻa, tē ʻapo nei ʻoia i te mau tuaʻāʻai, te parau o tōna hīroʻa tumu, o tōna fenua. ʻA nuʻu noa ai te mau ʻōroʻa ʻoriraʻa, tē manaʻonaʻo noa na ʻo Heimoana i te ʻāʻai o tāna e hiaʻai nei i te haʻatupu e te paʻepaʻe nō te uʻi nō ananahi. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te heiva, pauroa rā tātou i teie taime i Raʻiātea, i reira tē tāmau noa ra te heiva a tō Raromataʻi mā, e teie te toruraʻa te mahana, taʻa noa atu ai te parau nō te tūʻaro i faʻanahohia i Tūmaraʻa, ʻua faʻanaho atoʻahia mai te ahi māʻa, tuhaʻa ʻohipa teie e haʻapaʻohia mai Papa Alfred Maʻi, māʻa Tahiti, tāpurahia nō te hōʻē rahiraʻa 3000 taʻata, terā mai te mau haʻapāpūraʻa Mataʻihoraʻa e Umere Teato. Tūʻaro māʻohi noa ai te mau manihini i niʻa i te tai, ʻāreʻa i te fare utuutu māʻa nei. Maʻiri i te hora 10:30, tē hūʻaihia nei te ahi māʻa, hōʻē pae te māʻa tumu o te fenua i te tahi pae, teie paepae 400 kiro, i ʻŌpuaʻatoro, mea ʻē ia teie mau māʻa ufi, te meiʻa, te ʻuru, te ʻumara, te poʻe, toru hoʻi huru poʻe. E teie nei e parau e tē nanea ra te poʻe, nō te mea ʻua tahe roa te poʻe meiʻa, e? ʻUa ʻama roa. Māʻa māʻohi arataʻihia e te tahuʻa ahi māʻa ra, ia Papa Alfred. Mātau au i te ʻehu. ʻAita rā terā, ʻua ʻama pauroa. ʻAita rā te poʻe pauroa, ʻaita rā te, e te viande. Mea, terā e te ahi māʻa, ʻaita i pūʻatoro roto. Faʻanahoraʻa hoʻi nā te tāvana, pūʻatoro roto. E pūʻatoro, e toru pūʻatoro rahi tūkaʻi. Mea, tē vai atoʻa ra parapara e ivi tō roto, taʻata hinaʻaro te ivi, tē vai atoʻa ra. Tē vai ra parapara i ʻō na, ʻaita e ivi tō roto. 400 kiro iʻa, nō te fāfaru e te iʻa ota, 400 miti hue, te miti haʻari, tāpūpū, ʻāpapa, ʻia ineine hoʻi nō te mau manihini. ʻUa ʻama te māʻa, ʻua ʻama. Te reira te maha ia, māuruuru i te Atua, ʻua ʻama tā tātou māʻa i te mahana. ʻUa ananahi ra te hora 5 i haʻapaʻo ai te māʻa. E nō te hora 11 e hūʻai ai tā tātou ahi māʻa. Terā ʻua ineine roa. I raro aʻe i teie fare ʻie rahi, maha vāhi taepuraʻa māʻa. Nō teie māʻa ora. Muri mai i te haʻamaitaʻiraʻa, ʻua haʻamata atoʻa te taepuraʻa māʻa. Il y a le taro maintenant, e aha terā. Enfin, pardon. Il y a le poʻe, il y a tout, il y a le fafaru, enfin. Si, il y a le fafaru, il y a le puaʻa. Tātou ai, māʻa māʻohi, māʻa tūmaraʻa. ʻAita, e faʻaineine, ʻaore ʻuparu faʻaineine iāna. ʻIa paʻia hoʻi te tahi pae, e hoʻi ia nō te tāmarū i te tino, hou te ʻāruʻi ʻoriraʻa i teie pō nei. Terā te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē i te faʻaitoito atu ai tō mātou nā pāpaʻi e piti, ia Mataʻihoraʻa e Umere Teato tē tonohia atu i Raʻiātea. Terā hope roa tā tātou veʻa nō te pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāpeʻe tāmauraʻa mai roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vemiti Erlo, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie ʻāruʻi mai te peu tē tāmāʻa ra, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānei pō, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.